coj los hu kuv tus tub thiab kuv tus tub thiab tus nyab tus nej tub los ua ib puab, hlob los ua ib pawg, tub los Txooj Sua no los tej zaum tus nyab tsis txhob, Txooj Sua. Kuv tus tub ua rau kuv tus nyab rau koj tus ntxhais, kuv tus tub hais rau kuv tus tub thiab tus nyab tias, me nyab, koj rub rau kuv tus tub tes los rau ntawm kuv cia, koj ua lub kaum Vaj Lis. Ces koj ua nyab, kuv tus tub Txooj Ntxuav, koj yog ib tug txiv tsev, koj ua kaum rau koj thiab tus nyab, tub los puab duab, hlob los puab cev, neb ob tug tsev txij nkawm, hnub no, yuav tus hnub no los ua lub hnav ris, ua kev zoo siab rau neb ua tub ua nyab. Kuv tus nyab, koj txhob tu siab hais tias yog kuv tus tub txib xwb, kuv hu ob leeg txib, ob leeg txhob tu siab, ob leeg los nrog kuv nyob, los nrog kuv nyob. Ces kuv hais no rau tub thiab nyab, neb tsis txhob tu siab, neb txhob xav txoj kev ntom kev chim kev tu siab. Thov kuv ua txiv kuv xav kom koj hmoov zoo li luag tej, pov tau neb ua tub ua nyab los nrog kuv nyob. Kuv xav tias kom neb ua tub ua nyab, niam luag txiv los thov txiv tes, txiv luag nyav los thov niam npab. Niam txhob tso txiv rau txoj kev mob, txiv txhob tso niam rau txoj kev txawv. Kuv tus tub Txooj Ntxuav, hnub no koj los hu tub thiab nyab neb txiv, neb tsib lub, neb tsib lub, neb tsib puas, neb tsib xyoo, neb tsib lub, neb tsib xyoo. Kom neb me tub nruab los pob nruab, nraud los pob tsev, tub los nrog txiv, nraud los nrog txiv, kom nyob ib txhiab coj ib ntsis. Koj lub siab xav mas xav kom neb txawj xwb. Nim no neb los nyob 1420 niaj, 120 xyoo, kom neb los nrog neb tej ntxhais tej vauv tej kwv tej tij, tej nkauj tej muam tej yawm yij tej npawg, tej ntxhais tej vauv, ua niam ua txiv na. Kuv hais li no, neb txiv ua kaus hlau los rau niam, koj niam ua kaus hlau los rau txiv, kom nej paub txog tias kuv tsis txawj yug, kuv yug tau ua ob tug, ces tus yau ces cia li mus vaj lawm, tshuav tus hlob nrog kuv nyob, nws hlub hlub kuv raws li mas kuv txhawb txhawb nws tau hauj lwm ntawm qhov chaw ua zaub ua mov, nws tau npau tau qaug ntawd. Mas kuv ua txiv mas kuv txhawb txhawb nws, thiaj li coj nws mus Loos Npas, coj mus Loos Npas pw tau ib hmos tid, lawv hais tias tsis muaj dab tsi no ces thiaj li coj los. Ces kuv ua txiv, kuv txhawb nws, tsis txhawb mas kuv txhawb nws kawg nkaus, ces kuv thiaj li mus hu kuv tus vauv Tooj Ntxhee tuaj ua ib txhaj nyob tas. Kuv lub siab tseem tsis tau nqhis thiab tseem tsis tau zoo thiab, kuv thiaj li mus rau, kuv thiaj li mus rau nram kwv Huas Mab, mus rab laj rau kwv Huas Mab hais tias, ua li thaum nws nrog Nkaj Xeev lawv ua rog Ncaj Teev nrhiav puag teb chaws Nyab Laj los, Ncaj Teev paub paub no, nraum tes no ua Ncaj Teev puas txawj saib uas nim no txiv neeb txiv yaig yuav mus hu tus twg thiaj li tuaj kho, hu tus tub thiaj li yuav rhav ntuj. Ces kwv Quas Npab thiaj tias tsis tau paub thiab. Ces thiaj li kwv Quas Npab thiaj tias yog no ces cia raws nws qhov txiv qhuav. Ces thiaj li raws raws tau kuv lus niam Tub Pos, thiaj li coj mus npuas. Ces rau kuv lus niam Tub Pos ua niam qhuav txiv qhuav ua lub koom rau nws. Tas li ntawd los ua neeb kho tas los kuv lub siab tseem pheej tsis tau kaj thiab. Ces zaum no tus txiv neeb kuv tsis nco qab tias hais tias yog vauv nrauj los yog vauv qhua mos. Thiaj li ua neeb tau hauv ces kuv tus tub tu tu siab, kuv tus tub tu tu siab cuag li no ces kuv tus nyab wb thiaj li mus plhws nws taub hau, ces txhob tu siab, ces lub ob hlis ntuj wb mam li yuav ib tug nyuj, ib kub qaib los hu tus tij. Ces nim no txog tau ob hlis ntuj ces kuv tus dab laug tus ntxhais mas tias niam Txawj Pov hu tuaj tias kom txhob tawm ua, ces nws tuaj txog, ces nws tuaj txog rau mam li hu tus mus npawg. kuv txiv tuaj txhawb kuv txiv lub nyiaj koob rau kuv txiv mus nce ua toj, txhawb wb ob tug tub, ob tug nyab ua noj lub zog, tsis hais qav num rau hnub hmo ntuj, niaj txiag plaub lug tuaj los nej tsis khuv xim. Nej suav tias tuaj ua kom tau kuv txiv lub phaj lub xaus, kom kuv txiv tau ib qho zoo, ces nej zoo thiab. Ces los kuv thov ua nej sawv daws tsaug, es nej tus muaj nyiaj muaj txiaj, muaj dag muaj zog, rau hnub hmo ntuj tuaj pab kuv ob tug tub, ob tug nyab, tas kuv txiv lub ntees thiab tsheej tau lub ntees zoo li no. Kuv txiv mus lawm kuv tsis tseg koob tseg hmoov, tseg kev noj kev haus, tseg kuv ib tug neeg nyob 120 xyoo rau nej cov neeg cov tsav, cov txheeb cov ze, cov nkauj cov muam cov yawm yij, cov dab laug, cov niam dab laug, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv txhua leej txhua tus. Tsis tas no thov ua tsaug. Nyob sab nraud cov nyob sab hauv los sawv daws yeej tu siab kawg yeej ntshaus kawg. Thov kom sawv daws ua siab loj li txiv Nais Phoo Vaj Pov hais, peb ua neeg nyob ces tsuas muaj yug, yug los ces loj, loj ces laus, laus ces kawg, nyias rov qab mus nyias lub vaj lub tsev. Qhov ntawd huab tais coj hu na, lus Amelikas tias time to go home no na, ces txog nws lub caij nyias mus lawm. Es sawv daws cov tub cov kiv cov xub qhob, yog cov tub thiab cov ntxhais thiab tsev xyom cuab sawv daws, peb ua siab loj na, peb txhua tus yeej mus tib tog kev kom tas, tiam sis tsis paub tias hnub twg thaum twg thiab lub hli twg xyoo twg no xwb. Es tshuav peb cov nyob peb sib hlub. Nais Nam sawv cev ntawm kaum qub tub rog, kuv thov ua tsaug rau Pab Thas Nchai Vaj, Vaj thiab Vaj tau lub paj tuaj thiab, Pab Thas Nchai Vaj cov lais kham thiab cov advisor thiab nej cov Pab Thas nyob sab qaum teb pem no, thiab cov advisor rau cov lais kham, nais kham tej ntawd nej sawv daws mob mob siab nrog peb tuav dej tuav num, thiaj li khiav los txog hnub no peb thiaj nyob muaj plab muaj pawg, peb thiaj muaj ib lub ntees zoo li uas Hlob Thaum Neej Thoj, peb muab nws promote mus ua Hlob Thaum no os. Thaum nws ua neej nyob ces txawm nyob teb chaws Nplog los yog tias thaum nws nyob ces nws tau xab lab ris, tiam sis thaum nws mus no lawm ces peb yeej muab nws nce mus ib xab, ces raws daim ntawv peb ua ces yeej nce mus ua Hlob Thaum no lawm. Ces thov kom nej ho zoo siab thiab. Cov peb xiam ib tug thawj zoo thawj neeg ntawm cov nyob laus laus li no hnub nyoog 94 xyoos li Hlob Neej Thoj no, xaiv tsawg tsawg tus na. Peb cov no kiag xwb los lawv puas nyob txog thaum ntawd li uas Hlob Neej Thoj no. Txiv Nais Phoo Vaj Pov twb noj zoo hnav zoo tshaj plaws, niam tau nyob txog 82 los 81 xyoo xwb. Ho Hlob Neej Thoj no tseem nyob tau ntev tshaj ntawd lawm na. Qhov no yog ib qho zoo. Es kuv thov, ua ntej no yuav hais lus dab tsi no kuv thov peb mus hais ob lo lus rau no Hlob Thaum Neej Thoj tas tso, mas rov qab los hais lus tom qab rau nej. Ua ntej no, kuv thov tag nrho nej tsoom phooj tsoom ywg tsoom txheeb tsoom ze, peb nees nkaum lub koom haum qub tub rog tuaj no mas, peb yuav tuaj pay tribute los yog tuaj pe hawm nws mus rau txoj kev zoo, nws rov qab mus thawj ua thiab. Yog li nej cov tuaj no yog cov txheeb cov ze cov phooj cov ywg xwb uas nej thiaj tuaj. Ces kuv thov nej siv nej lub caij nyoog nrog peb sawv hawm peb txiv Neej Thoj Xyooj ib zaug ua zaum kawg uas nws los nrog peb nyob rau liaj teb ntawm no na. Thov ua nej tsaug ua siab ntev os. Nyob liaj teb ntawm no tau 94 xyoo, hais tau hais tias ntev kawg nkaus li lawm. Yeej yuav tsim nyog lawm, koj twb muaj tub muaj ki los ua lub ntees zoo zoo rau koj. Hnub no koj lub ntees no thiaj li tawg paj ntsa iab xwm teb xwm chaw, yog ib qho zoo kawg. Txawm koj txaus siab koj tus kheej hais tias koj yug tau tsawg los kuj tsis txiaj tas tus, kuj ua neej xws luag koj thiaj tau lub neej zoo zoo li no. Peb koom haum ub tub rog tuaj ntawm no, peb tuaj hawm koj, tuaj nco koj tus txiaj tus ntsig uas koj tau pab rau peb cov ub tub rog, pab rau peb tiv thaiv tus yeeb ncuab nyob rau puag xab nws los rau Looj Ceeb los peb yeej nyob nruab hnub hmo ntuj 24 xuab moos zov tus yeeb ncuab, tiv thaiv tus yeeb ncuab tsis pub los tav tis. Peb thiaj li cov nyob tom qab thiaj li pom qab tau kev mus kawm ntaub kawm ntawv ua lag ua luam. Tej tub ntxhais hluas tub tub ki thiaj tau kev mus kawm ntaub kawm ntawv lauj, ua lag ua luam lauj, ho tau ua si lauj, lom zem hlub npo nyob rau tom qab no. Qhov ntawd yog ntawm koj tus hlob uas yog ib tug tiv thaiv ntawm rau peb cov ub tub rog, mas peb thov nco koj tus txiaj tus ntsig tiam no. Koj yog ib tug neeg zoo, koj thiaj nyob tau ntev npaum li no. Es thov kom koj hnub no yog koj hnub lawm, koj mus lawm los koj tso peb sawv daws tsoom phooj tsoom ywg, tsoom ub tub rog thiab tsoom poj niam me nyuam, tsoom xab leej xeeb ntxwv, tej ntxhais vauv tseg tom qab, tau tom koj mus nyob rau ntuj ceeb tsheej, koj yuav mus thov ntaub thov ntawv rov qab los thawj dua thiab los ua ib tug thawj neeg rov qab los hlub Hmoob, rov qab los pab Hmoob no no. Peb tuaj no yog tuaj nco koj tus txiaj tus ntsig xwb. Koj tus txiaj tus ntsig ces yuav tham ib hnub twb tham tsis tas. Tiam sis mas peb tsis muaj caij nyoog ces hais li no tias peb tuaj nco txog koj tus txiaj tus ntsig, tuaj pe hawm koj, tuaj hais lus txhawb qhuas koj tus ntsuj tus plig mus rau koj lub vaj lub tsev tshiab. Koj txawm mus nyob rau thaj chaw twg los kom lawv hlub koj, kom lawv pab koj, kom lawv hawm koj, es kom zoo li koj ua neej nyob no koj siab zoo zoo es koj mus nyob rau tod, nrog lawv nyob mus nrog yeej teb nyob los lawv yuav haum koj, lawv yuav ua zoo rau koj thiab. Es thov kom koj foom koob foom hmoov rov qab los rau koj tej tub tej ki, tej ntxhais tej vauv, tej me xab leej xeeb ntxwv nyob tom qab, kom lawv ua lub neej zoo, coj tau zoo raws li koj tus hneev taw koj tsuj tseg nyob ntiaj teb no thiab. Lawv yuav nco tau koj tus txiaj tus ntsig na thiab nco tau koj txoj kev hlub, kev pab, kev cawm thiab ob tug neej thoj. Hais li no, thov nej zaum.